Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршыври алюминипе ӗҫлекенсен ассоциацийӗн ертӳҫипе Валентин Трещенкопа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре алюминирен тӑвакан продукцие аталантарассипе Раҫҫей шайӗнчи семинар иртет. Металл пахалӑхӗпе тивӗҫтернӗрен алюминие спорт автомашинисем, пуйӑссем, самолетсем, кӗперсем тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Хальлӗхе ҫак паха металпа тата та анлӑрах усӑ курма ҫӗнӗ технологисем ҫителӗксӗр пулни те чӑрмантарать. Ҫӗршыври алюминипе ӗҫлекен ассоциацийӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри ҫав меслетсене ытларах тупса анлӑрах сарасси пулса тӑрать те. Паллах, малкурӑмлӑ ҫамрӑк специалистсем те хатӗрлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри аслӑ шкулсем ку ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ терӗ. Ҫитес вӑхӑтра алюминие усӑ курассине ӳстерес тӗллевлӗ. Алюмини ассоциацийӗ ҫак метала шӑратса кӑларакансем, унпа усӑ куракан усламҫӑсем ҫӗнӗ проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӑмӑл та паха алюминирен калӑпланӑ ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарассине пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, палӑртрӗҫ паянхи семинарта. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.